Россети Цӕгат Кавказ афӕдзы райдианӕй Цӕгат Ирыстоны балӕггад кодта 680 ног пайдагӕнӕгӕн. Цӕгат Кавказ Энерго фондз мӕйы ӕмгъуыдмӕ электрон тых бауагъта 686 абонентӕн. Уый ивгъуыд азимӕ абаргӕйӕ у 40% фылдӕр. Ног пайдагӕнджыты хсӕн сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты, фелсырон пунктты, бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты, амалхъомады объекттӕ, хъӕууон хӕдзарадон комплекстӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ афӕдзы райдианӕй профилон куыстуатмӕ ӕрбацыд 681 курдиаты. Ӕркасты фӕстӕ фӕндзай авд пайдагӕнӕгимӕ бафыстой сӕрмагонд бадзырдтӕ. Ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ цалцӕггӕнӕн ӕмӕ арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны юридикон бӕрнондзинадимӕ куыстуӕттӕн сӕ 99% сӕрмагонд бадзырдтӕ бафыстой Цӕгат Кавказ Энергоимӕ. Куыстуаты куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, уыцы 10 000 куыстуатӕй сӕрмагонд бадзырд нӕ бафыстой 130 организацийы. Цыбыр рӕстӕгмӕ ӕппӕт хъӕугӕ домӕнтӕ куыд нӕ баххӕст кӕной, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ ӕнӕ электрон тыхӕй баззайой.